Polska, poczuło relacji Tokio, Łódź, jedzie na to pierwszy, świadomie drugi. Shinkansen z PKP podjeżdża pod stację. Spóźnił się 3 sekundy, będą perturbacje. Nagoya, Osaka i Smardzewice, Koluszki, Łódź fabryczna, potem Katowice. Łódź i Tokio, miasta bliźniacze, są w nich fabryki i chmur drapacze. Tu Rzym, Młyn, Aki, Habara, te metropolie to zgrana para. Na skrzyżowaniu stoją Suzuki, Toyota, samochody lokalnych fabryk, robota. Inne zakłady jak Mazda czy Honda stoją przy kosmodromie dookoła ronda. W Shinjuku, po lesie, Shibuya, Bałuty. Łódź technologicznie nie idzie na skróty. Cichy tramwaj, a w nim ludzie w garniturach. Elektryczny autobus niesie jakby w chmurach. Proste drogi, asfalt to poezja. Dziury nie uświadczysz, dziura to herezja. Tam Harajuku, a tu Piotrkowska jest. Łódź dziś funkcjonuje jak procesor fest. Puby, kluby, bary i kafejki z kotami. A tam dalej restauracje z ramenami. Centrum handlowe, manufaktura. To jest w zasadzie japońska kultura. Blondynki, szatynki o słowiańskich imionach już pędzą na zakupy w swoich kimonach. Tutaj bonsai, tuszogi, tutaj origami. Wszystko to dostaniesz w sklepie z suwenirami. Łódzka gejsza zapakuje te prezenty, kłaniając się nisko, klient w niebo wzięty. Dziś się właśnie zakwita na gałęzi sakura i kultura ludzkich więzi. Wiśnia zakwita też w butelce, ku ciesze żula uchachanego wielce. W teatrze wielkim cały czas kabuki i inne japońskie formy sztuki. Policjant na ulicy z gwizdkiem się buja, niczym na słynnym skrzyżowaniu Shibuya. Wszyscy mili, uprzejmi, a straż miejska się nudzi i żadnym mandatem nie nagradza ludzi. W łódzkiej filmówce anime tworzą już tu wszystkich aktorów z całej Polski stworzą. Potwory, manga i pokemony, samuraj z mieczem nieźle wkurzony. To nie przypadek czy kulinarna poza, że w Polsce są pierogi, a w Japonii gyoza. Sushi, unagi, mochi czy tempura w Łodzi z talerza znikają jak wichura. Tu klasztor karmelicki, tu świątynia Shinto. Wszyscy żyją zgodnie, bo za jedno im to ceremonia picia herbaty się zaczyna, a jak się skończy, to zacznie się wina. W salowach, arkadach, wódcy, emeryci Pacmana i Tekena nigdy nie są syci. Street Fighters, Space Invaders, za wszystko to płacą swoje emerytury na żetony tracąc. Ninja właśnie kończy graffiti na ścianie. Zniknie nim policjant, spuści mulanie. Muraleska Nagawy, słynnej morskiej fali zdobią łódzkie budynki, by ludzie podziwiali. Ninja już prawie uciekł, ruchy zwinne jak kot. Tylos Fortuna zrobiła mu zwrot. Cięty ripostą niczym kataną, przez panią z pinczerkiem mocno rozgniewaną. W łódzkim zoo żyrafy, rekiny i gorila. I właśnie się budzi potwór łodzila. Mała Marylka jednak wciąż marudzi, że chce zobaczyć w końcu górę Fuji.